Ҡурай, әү, ҡайҙа үҫтең? Ирәндектә. Кем ҡырҡты? Мин ҡырҡтым. Нимә өсөн? Уйнар өсөн. Ана шулай. Шәп, шәп ҡурай була. Ошолай итеп миңә. А бында ҡурай итле, һәйбәт.